Tuan-tuan, Bani Israel ni tuan-tuan, itu Allah telah menjanjikan tanah Palestin kepada mereka, ya. Itu disebut dalam Al-Quran. Tanah Palestin tu adalah tanah yang dijanjikan oleh Allah Ta'ala kepada mereka. Ketika Nabi Musa alaihissalam keluar daripada cengkaman daripada Fir'aun, lepas daripada Laut Merah, maka Allah perintahkan Nabi Musa alaihissalam bersama Harun bawa orang Bani Israel untuk ke tanah yang dijanjikan, yaitu di Palestin. Memang dijanjikan untuk orang-orang Bani Israel, gitu. Tetapi kerana apa tidak dapat tanah Palestin? Sebabnya orang Bani Israel mengingkari janji. Allah berjanji kepada Bani Israel, tetapi Bani Israel juga kena berjanji dengan Allah. Apa janji Allah kepada Bani Israel? Bani Israel akan dikurniakan tanah Palestin. Tanah yang penuh berkah itu. Tapi apa syaratnya? Yaitu orang-orang Bani Israel mesti taat patuh kepada perintah Allah. Selagi mereka taat patuh pada perintah Allah, maka Allah akan kurniakan tanah itu kepada mereka. Tetapi ketika Bani Israel itu tidak patuh kepada perintah Allah, maka Allah hinakan, Allah usir daripada tanah tersebut. Dan itu terjadi bukan satu kali, ya, itu berkali-kali gitu. Dan ketika Nabi Musa alaihissalam bawa Bani Israel itu untuk pergi ke tanah yang dijanjikan, sampai sana ada orang yang besar-besar badannya. Kalau tuan-tuan baca kisah tu kan, badan besar. Kemudian Allah wajibkan kepada Bani Israel untuk berjuang, berjihad, berperang melawan orang-orang yang besar di Palestin tadi. Tetapi apa kata Bani Israel? Wahai Musa, kau berperanglah dengan Tuhanmu, kami duduk-duduk di sini saja. Nanti kalau engkau dah menang, baru panggil kami masuk dalam. Kerana perkara tersebutlah, karena Bani Israel tidak taat kepada perintah jihad tadi, maka 40 tahun di kebun tin itu, sampai Nabi Musa meninggal di situ. Dan akhirnya siapa? Ada Nabi Bani Israel yang bawa ke sana. Sehingga dapat, setelah mereka ini betul-betul taat, Allah masukkan ke dalam tanah Palestin sehingga sampai zamannya Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Sulaiman yang memerintah. Tapi selepas itu mereka ingkar lagi, mereka dibinasakan lagi oleh dua kerajaan besar, Babylon dan lagi satu ada satu kerajaan yang menghancurkan tanah Bani Israel. Akhirnya mereka terpencar. Dan itulah mereka datang ke tanah Madinah. Sebab apa? Bani Israel datang ke tanah Madinah kerana mereka yakin Nabi yang dijanjikan itu adalah Nabi yang akan ada di Madinah, tempat tumbuhnya kurma. Begitulah. Dan sampai tahap di Al-Quran itu Allah sebut tentang Bani Israel, mereka itu lebih mengetahui Nabi SAW melebihi anak-anak mereka. Maksudnya apa? Betul-betul kenal kepada Nabi SAW. Tetapi ketika Nabi diutuskan, diistilah sebagai Nabi, bukan di kalangan Bani Israel, tetapi di kalangan Bani Ismail, mereka cemburu kepada Nabi SAW, akhirnya tidak menerima. Dan bila tidak terima Nabi SAW, Allah hinakan sampai sekarang. Sampai tahun 1900 sebelum Perang Dunia Kedua lah. Sebelum Perang Dunia Pertama. Gitu. Tidak ada negara. Bani Israel ni bangsa yang anak-anak Nabi Yakub tu. Ini anak-anak Nabi semua ni. Keturunan anak Nabi lah. Nabi Yakub ini tidak ada negara, terpencar ke mana-mana gitu. Dan ketika datangnya Perang Dunia Pertama, kemudian Utsmaniyah kalah. Tonton kalau baca kisah tu, cikgu-cikgu mungkin lebih ma'rif lah benda ni kan. 1123 Utsmaniyah runtuh sebab mereka tu berada di blok yang kalah tadi. Maka British Amerika itu membagi-bagikan. Kemudian datang Perang Dunia Kedua, mereka setelah menang Perang Dunia Pertama itu, maka orang yang British itu menjanjikan kepada orang Yahudi satu tempat di Palestin. Gitu. Maka mereka satu kelompok manusia datanglah ke Palestin tu, dan orang Islam ya terima saja kan. Macam kita lah kan, terima je. Cina ke, India ke, Bangladesh ke, Rohingya ke. Kan kita orang Islam, buminya ke bumi Allah.
Dia ke sini nak kerja, bukan apa, bukan kita nak bunuh kita, tak pun kan gitu. Kan. Dan ketika mereka di situ, perang dunia kedua meletus dan sampai 1147 atau 48 PBB menetapkan satu negara kecil untuk orang Yahudi di sekitar di tanah Palestin itulah, kecil sangat, bukan besar gitu. Kan. Tetapi tuan-tuan, akhirnya bila diistilahkan satu negara ini hanya membengkak, besar, kemudian datang lagi waktu perang dengan orang Arab. Setiap kali perang Bani Israel itu menang, orang Arab yang kalah. Nah, gitu. Karena kalah perang, lama jadi besar tanahnya. Nah, gitu. Ada yang diceroboh, ada yang dihalau dan sebagainya. Ada yang direbut tanahnya, ada yang dibeli tanah-tanah orang Islam. Akhirnya sampai tahap sekarang, tuan-tuan, kita lihat peta Palestin itu jadi kecil sangat dan Israel itu jadi besar gitu. Subscribe now.